Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malum Bill ba Buletin Ukas Iban 30 Mac 2021. Batang berita, Lubok Antu ngembuan pengelebih nyadi gateway tauka pintu penama hab dagang besai ba sitak tengah negeri tu. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Johari Tun Datuk Abang Openg madah, kebuah pia laban Lubok Antu ngembuan mayuh penatai ari macham bengkah industri ti ulih nyungkakka ekonomi. Tu ku iya diumbak ke ba Lubok Antu semak ba antara Sarawak enggau Kalimantan, Indonesia. Dan saya nampak bahawa potensi Lubok Antu dan kawasannya adalah cerah apabila ada peningkatan laluan dan perdagangan di antara rakan kita di Badau dan Kalimantan dengan negeri Sarawak. Sekarang tu memang kita ada kerjasama yang erat melalui Sosek Malindo dan juga kerjasama di antara Kalimantan Barat dengan Sarawak. Bahkan Kalimantan Barat gubernurnya menulis surat dan saya mengucap terima kasih kerana kita membantu mereka waktu COVID eh. Iya bejaku munyi nya maya nemuai bejalai ke pengawal perintah ke Lubok Antu di Dewan Kompleks Lumba enggau Main Lubok Antu sehari tu tadi. Sama bela datai Sapit Kepala Menteri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Doktor James Jemut Masing, Menteri Muda Pemansang Industri ti mega ADUN Batang Ai, Datuk Malcolm Musim Lamoh, Kaban Parlimen Lubok Antu Jugah Muyang enggau Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Datuk Amar Jaul Samion. Nambah ke jaku iya, Kepala Menteri madah inisiatif nya sebagi ari chara mai ekonomi menua tu pulai manah udah pandemik COVID-19. Iya madah pemayuh pengawal beranak ke pukul ila dekat dipedak dengan hasil ari peluang ekonomi enggau dagang baru antara Sarawak enggau Indonesia ti disungkak enggau pemanah jalai alun enggau arus telekomunikasyen. Oleh itu kita akan terpaksa memberikan kemudahan-kemudahan yang sepatutnya bagi kita membangunkan eh, kawasan tersebut. Tadi wakil rakyat kita punya dalam muka saya, saya ke jalan ni, mesti ada yang minta-minta juga. Ha, tadi yang ada minta jambatan untuk menghubung kampung sebelah dengan waterfront. Ya juga kacak waterfront kita. Siada saya dengan waterfront yang ada orang hutan begitu besar. Jadi tadi nampaknya ada tarikan di sini. Memang di sini banyak national park. Jadi saya meluluskanlah jambatan ini yang menghubung dua. Caranya saya serah kepada pihak jurutera. Bab pengerami ke sebaka, Kepala Menteri Megak madahka sepenyampau 3 juta ringgit agi belanja diungkupkan dikena ngaga lampu jalai ari Pasar Lubok Antu ngelawak Kompleks Kastam Immigration Kuarantin ngau Pengelikun ICQS Lubok Antu. Ku iya, ia udah minta Upis Kaunsil Pelilih Lubok Antu ngelengkas ke agi pengawal ngagak lampu sepemanjai jalai urung 7.5 km nya. Kelimpah ari nya, ia maya tu ngemendarka projek ngagak jematan bertebiang Sungai Lubok Antu ngelayang ngagai genturung pendiau seberai. Dulu hari itu, Kepala Menteri datai di Lubok Antu pukul 10.30 pagi sebedau nguluk pengawal macam bengkah agensi nerang perkara bekawal ba ACQS Lubok Antu. Penerang ke dibantai tu bekawal ngau pengeransi yang perintah neriat ke pengawal nyaga pengelikun di antara Lubok Antu, Sarawak ngau Kalimantan, Indonesia. Menangkan kenya, ia bisi nyuak ke bantu pemakai ngagai raban terabai menua ke gawak ba ACQS Lubok Antu. Udahnya Kepala Menteri ngau temuai ke dipebasa ke bukai nanduk pejalai ngagai Lubok Antu Riverine Park. Berita nangkan ketuk, Perintah Sarawak semampai numbuh ke macam bengkah cara dikena nyaup nyungkak ke penghidup rakyat nyengkaum sidak keberikan. Keteganya, Aku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan madah, Perintah Sarawak dengan Agensi Pemansang Adap Utara NRDA merik bantu enjin sepit ngagai orang berikan. Ia berjakuk munyinya maya pengerami nyuak ke bantu enjin sepit ba penyangkai Kampung Nur Islam di Kuala Lawas kena hari Minggu tu tadi. Ba pengeraminya 20 ikut orang berikan terima bantu enjin sepit. Datuk Amar Awan Tengah ti megak Kaban Kongsi Negeri Adun Bukit Sari Madah beberapa bengkah projek pemansang megak udah dirintai lalu dekat digagak yang kaum ngagak penyangkai semian berungkus RM500,000 bak menuanya. Kelimpah ari nya, Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia, Datuk Doktor Abdul Latiff Ahmad ti bisi datai maya tu madah, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin minta tiap iku menteri Perintah Perikatan Nasional PN datai kediri meda nama bagi pemansang ke patut digaga di Sarawak enggau Sabah. Berita di Dun Semop, Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak ti mega Adun Semop, Abdullah Saidol udah nemuai bejalaika pengawa ngagai Pulau Bruit sehari tu tadi. Penatai iya maya tu bela ngemataka pengawa nyuaka projek transformasyen menua pesisir RTP, Dun Semop ke udah tembu ngagai empat buah genturung pendiau di Pulau Bruit ke beungkus RM940,000. Projek tu nyengkaum projek ngaga Jematan Kampung Laut, Penipah, ke beungkus RM270,000 enggau projek ngemanahka Jalai Sesco, Kampung Beruit beungkus RM250,000. Nangkanka nya, iya ngabas taba sepuluh bengkah projek RTP ti deka digaga bekenaka belanja 3.1 juta ringgit. Sekeda ari projek nya baka ti diayanka tu. Maya dirandau, Abdullah madah, ketegal pandemik Covid 19 enggau atur mindah betagang PKP, pengawa ngaga projek bisi tejanggal lalu tu ku iya bela nyadi di menua bukai. Pada lawatan kerja kali ini kita melawat 10 projek RTP yang bernilai 3.1 juta ringgit yang akan dilaksanakan di 10 buah kampung, dan dalam masa yang sama acara ringkas penyerahan 4 projek baru, projek siap yang menelan belanja RM940,000, dan sebahagian daripada projek ini sebenarnya adalah projek yang sepatut dilaksanakan tahun lepas 2020 yang telah dicadangkan pada 2019, tetapi disebabkan keadaan PKP dan pandemik tahun lepas, maka beberapa projek terpaksa dilakukan pada tahun ini. Saya rasa ini bukan hanya melibatkan di kawasan saya, tetapi juga di kawasan-kawasan lain di mana banyak projek-projek RTP di luar bandar yang terpaksa ditunda dan jadual pelaksanaan terpaksa terganggu disebabkan keadaan pandemik kita pada tahun lepas. Berita nangkan ketuk di Matu. Adun Jemoreng Datuk Doktor Juanda Jaya madah ke Opis Betanam Betupi megai tanggung pengawak ke besai nyau perintah nyungkak ke pengawak betanam betupi di menua pesisir. Ku iya, opis tu ukai semina bejalai ke pengawak matau tang mega ngaga pansik nyemak projek betanam betupi rakyat hendak mujur. Setiap bantuan ya yang diagihkan ya untuk ya membantu sudut ekonomi rakyat ialah pemantauan mesti dilakukan agar kita tahu apakah pulangan daripada bantuan yang disalurkan oleh pihak kerajaan, bantuan peralatan, bantuan baja, bantuan benih dan sebagainya, untuk kita memastikan rakyat yang dibantu ya, yang semuanya adalah golongan B40, dapat merubah taraf hidup mereka. Sekiranya mereka berjaya, sudah pasti kerajaan akan bergembira dan sudah pasti juga kerajaan akan menambah bantuan-bantuan yang lain. Tetapi sekiranya gagal, di sinilah ya, peranan Jabatan Pertanian untuk membuat kajian seterusnya bagaimanakah rakyat di peringkat akar umbi dapat dibantu. Ia berjakuk munyinya udah berjadika pengawak nyuak ke bantu kereban betanam betupi AFP ngau nyuak ke kenyalang Golkat di Matu kemari. Maya ba pengerami nyuak ke sertifikat ngagai tuai raban bangsa ngau tuai genturung pendiau KMKK Jamoreng, ia percaya semua KMKK bela dekat medak pemansang bak menua dirimpu. Ku ia, ketegalnya pengawak ke digagak raban tu ndak ngira ungkup sapa tau ke penemu politik ke berbeda. Kepuasan hati kita sebagai ketua masyarakat ialah ada perubahan dalam kampung kita sewaktu kita dalam perkhidmatan. Si ada benda yang kita buat berkaitan dengan personal kita, ya, yang kita buat adalah berdasarkan ya keperluan penduduk dalam kampung kita. Supaya polisi kita, kita si milih warna kulit. Ya, bangsa apa kita si pilih, nya orang kita. Agama apa-apanya kita si pilih, nya orang kita. Hatta parti apa sekalipun kita pun si milih, sebabnya adik kakak kita. Bab pengeraminya, Asri Dolah diciriknya di Pemanca Melanau, Pelilih Matu, kelimpah tujuh ikut KMKK di Keandal nyambung tanggung pengawak sida. Asri Maya dirandau pada kediri naka Allah berjalai ke pengawak ia ungkup pemayak ngagai semua. Tugas ini bukanlah senang, tetapi walau bagaimanapun saya akan usaha sedaya upaya saya menjalankan tugas ini dengan sebaik mungkin. Pengalaman saya selama ini sebagai Kaunselor Daerah Matu, Ketua Kaum, Pangulu Daerah Matu akan saya bawakan bersama untuk memikul tanggungjawab saya sebagai pemanca. Penatai Datuk Doktor Juanda ke Matu sehari nya ditandu enggau pengawa nyuaka projek ke udah tembu enggau ke benung deka digaga. Projek nya baka ti diayanka tu. Berita di Bintangor, Pengawa ngaga projek Transformasyen Menua Pesisir RTP udah mayuh ngubah rampa menua pesisir di Pelilih Meradong. Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hing madah, pelin pemansang nengah projek RTP beguna bendar dikena ngemujurka pengawa perintah nyempilka seraka pemansang menua pesisir enggau negeri. Iya bejaku munyi nya maya ngabas tiga bengkah projek RTP di Bintangor, kemari. Projek nya baka ti diayanka tu. Naka tu dulu Belitin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.